Segundu asuntu, ha'u hakarak husu Vise-Ministru ba asuntu ne'ebé ha'u levanta iha semana, iha fulan kotuk antes resesu. Ha'u preokupa ho desizaun sira ne'ebé maka Konsellu Konsultivu Munisipál halo, hodi foti eleisaun ba saudozu Francisco Borges da Costa ho Riak Leman. Ke ha'u husu katak Komisaun Deliberativu ne'e di'ak liu anula desizaun ida-ne'e. No ha'u husu konsellu kombatente sira, ministru kombatente sira atu tau atensaun sira hanesan ne'e. Tanba la iha lójika, iha nasaun ne'ebé de'it, ita atu tau ema ruma nia naran iha uma, estrada, ka iha salaun ka, ita tau ema sira ne'ebé mate ona ba rai ida-ne'e. No desizaun hodi halo eleisaun sira-ne'e konfirma ho Konsellu Kombatente ka lae, konfirma ho ida ne'ebé sei moris ne'e konfirma ka lae. Tanba aktu sira ita halo kompetisaun sira hanesan ne'e, ne'e la iha morál. Ne'e la iha morál. Ne'e ha'u husu dala ida tan para di'ak liu anula desizaun ida-ne'e. Se anula ona la problema, mas se seidauk tenke anula. Tanba ne'e ita ko'alia mártires, no ita ko'alia sira ne'ebé kombatente sei moris. Tanba ne'e ha'u husu Vise-Ministru atu tau sériu ba ida-ne'e, ne'e labele halimar. Kestaun ba desizaun Konsellu Konsultivu Munisípiu nian, iha ona respostas, ha'u haruka mai ona, mas ho fali perguntas foun, ha'u sei envia ba sira oinsá bele CC Konsellu Konsultivu Munisípiu Manufahi bele rekonsidera atu bele anula tuir señór deputadu nia intervensaun ohin. Ha'u sei envia ba Ministériu Administrasaun Estatál, mós Munisípiu Manufahi, Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, lori haree asuntu ne'e.